Kamera and action. Woi, taruh lu. Apaan lu? Apaan lu? Cut dulu, cut dulu, cut dulu, cut dulu. Kenapa? Ini kameranya matiin dulu ya. Ya. Ada yang mau diomongin lupa. Apaan tuh? Apaan tuh? Lo keasikan nonton, emang udah subscribe dia? Wah, itu dia tuh orang itu. Subscribe lu. Sempak Fir'aun. Tolong di subscribe ya. Yang udah makasih, yang belum. Ah. Nah, like, comment, subscribe dan share. Share. Di mana, di mana, di mana? Muke gile gile. Gile TV. Makasih ya. Kita biar semangat lagi bikin konten-kontennya ya. Kalau mau ngakak, yang action ada. Pokoknya konten serba ada. Hanya di Muke Gile TV. Aduh, bego banget nih yang punya motor. Motor dicantelin kuncinya. Ah, udah kagak sayang sama motor. Aduh, nyantel kunci gue, untung motor gue nggak dibawa. Hah? Minuman gue mana nih? Woi, air gue! Woi, air gue! Kenapa sih? Gue pusing banget, muter-muter mulu dari tadi. Aduh, gue juga aneh, nggak mana bokeh lagi. Tuh. Bunyi tuh. Siapa nih nelfon? Nah, Bang Ucup. Hah, tumben dia. Apaan nelfon gue sih? Angkat dah. Halo, Bang. Iya, kenapa? Oh iya, udah, iya. Ya. Oke. Apaan? Tahu disuruh ke sono. Oh, yaudah yuk. Wah, Aduh, ada apaan, Bang? lemes banget lu. Gua telepon ngomong begitu lu. Kayak nggak ada gairah hidup lu. Iya, Bang, gua kali berdua nih muter-muter doang nggak jelas. Iya. Pusing, Bang. Mana bokeh lagi. Kelihatan lu bang muka permohonan. Nih, gua kasih tahu. Lu mau duit gak? Mau, Bang. Mau lah. Serius lu? Serius. Pak Andi tuh, kan dia juragan telur tuh. Ah. Duitnya banyak. Iya. Iya. Kebetulan nih, lu minta sama dia 5 juta sekarang. Kalau dapet, lu gua kasih 3 juta. Gua apa-apa gua 2 juta. Serius kan nih? Iya, gua lagi nggak punya duit. Nah, sono. Bener nih? Ya, iya masa gua bohong. Pokoknya kalau dapet 5 juta, lu 3 juta. 3 2 juta, gua 2 juta. Ya. Ya, udah lama gua mau minta nggak enak, tapi Ayo, Bang. kalau sama lu mungkin dikasih kali. Oh iya. Aduh. Ya, udah sono. Nah, aku tunggu sini ya. Iya. Nih, gimana nih telur? Aman semuanya? Aman bang, Banyak yang pecah nggak? lumayan sampai perjalanan. Oh ya udah. Dirapiin lagi ya, diberes-beresin lagi. Iya. Nanti kita akan ngantar lagi ke tempat lain. Iya. Yuk. Banget. Ya, halo, Happy Bos. Oh, mesen. Berapa peti? 30. Oh, oke. Siap. Siap. Nih lagi disiapin nih, nanti bakal datang ke tempat itu kok. Iya. Oh, tenang aja. Ya, gampang. Sip. Oke. Mana sih orangnya? Nah, ini orang ini. No. Iya. Oke, dapat kita ini 3 juta nih. Aduh. Yuk, yuk. Waduh, rugi. gua. Waduh. Masih kurang nih. Bos, Ada apa nih? gue ada perlu nih. Ada perlu apa ya? Ya, tahu dah. Ya udah kalau begitu jangan di sini ngomongnya. Kita ke sana aja. Ya udah. Ya. Jaga mobil nih ya. Gua mau ada urusan. Mau ngomong apa nih? Lu ngajakin gue ke sini. Biar kan rame nih. Oh iyalah, rame. Udah. Sekarang gini, gue mau nagih yang 5 juta. Nagih apaan 5 juta? Hah? Lu jangan pura-pura nggak tahu lu mana 5 juta cepetan. Lu nggak usah ngeles. Gak usah ngeles. Tar dulu. Ini lu nagih emang suruh siapa? Gue nih disuruh sama Bang Ucup. Bang Ucup. Bang Ucup mana? Lu pasti kenal. Udah lu jangan pura-pura nggak tahu. Udah mana ada gak sini cepetan. Ya, tar dulu, gue mau ngomong dulu sama auto orang. Masa tiba-tiba nagih, gue ada urusan sama dia. Ngeles aja lu. Gua gibeng lu. Nggak usah ngeles lu. Ya udah, lu sekarang ikut gue ketemu Bang Ucup. Oh ya udah, ayo. Wah, mau ngapain sih nih? Bang. Temu aja lo. Temu di mana? Itu deh. Lagi no, mau apa mau nagih telur apa ya? Mau ngapain ini, Bang? Hah? Padahal gua ada urusan kan sama ente. Ya, gua kan nyuruh dia nih tadi berdua. Nah, suruh minta duit sama lu. Terus dia minta nggak sama lu? Minta? Emang mau ngapain minta duit sama gue? Nah, gua kan nggak punya duit, ya kan? Yang namanya lu juragan, ya gua minta aja. Kalau lu kasih, kalau nggak kasih ya udah. Itu aja gue lagi sepi. Ah, lu malah mau minta duit sama gue. Ah, gimana sih lu? Ah, Larang. Bang, gimana urusannya sih? Tadi kan abang suruh nagih utang tuh, kan? 5 juta. Wow, gede itu bang, lumayan kan? Gimana sih? 5 abang? juta tuh gede juga, Bang. Iya. Oh, lu ke sana nemuin dia nagih? Lah kan tadi kata abang Iya. suruh nagih utang. Wah, lu mah tadi kan waktu ketemu gue bilang, lu kan gak punya duit. Iya. Gue juga gak punya duit. Nah, gue bilang Bang Andi kan juragan telur. Iya. Lu datang nemuin dia minta duit. Minta duit, bukan nagih utang. Lu minta duit. Kalau dikasih, lu gue bagi 3 juta. Gue 2 juta nggak apa-apa. Namanya lu minta, ya wajar. Mau dikasih lu enggak, ya urusan dia lah. Jadi bukan minta utang. Siapa yang bilang, kecuali gue bilang gini, lu sekarang temuin Bang Andi, lu tagih, dia punya utang 5 juta sama gua. Kecuali gue ngomongnya gitu, kan gue tadi bilang, lu nggak ngapa-ngapain kan? Sekarang lu minta duit, ya kan? Lu Bang Andi, Iya. kalau dapat, lu gue bagi. Kan gue ngomongnya gitu doang. Ah, Paul. Gimana sih? Iya, disuruh minta duit, malah lu tagih. Pantesan nggak dikasih. Minta. Ini bagaimana urusannya? Lu sih. Emang apa jadi gue? Kan gini, kita kan disuruh mintain duit nih sama Bang Ucup. Berarti kan kita nagih utang tuh. Apalagi kan kita biasa nagih utang juga. Nyuruh kita, berarti nagih utang. Iya juga ya. Nah, iya. Emang dasar nih Ucup. Mana sih nih Bang Ucup? Emang dasar lo. Mungkin gile. Telepon si Ijay dah. Ijay. Lu ada paketan nggak? Gue liatin lo. Ya, gue nggak ada pulsa. Ya, nggak ditanya. Kalau nggak ada Ijay kita berdua doang dong. Iya, kurang ini ya. Kurang resep rasanya kalau cuma berdua. Iya kurang lah. Kamu ini doang berdua doang. Nah, gembel banget lu, nggak punya paketan. Lu nggak punya HP. Mendingan Gue, gue. lu. Ya. Tadi nggak ada duit. Ada apa nih bang? Ada Hadapan-hadapan bisa naik motor gak lu? Tadi mau nabrak gue lu naik motor lu. Hah? Oh bang, nih kempes banget depannya ini. Yang belakang juga nih. Iya, tahu emang kempes makanya gue jalan begini tadi. Goyang-goyang. Yaudah, gini aja dah. Daripada ntar lu di jalan kenapa-napa nih. Ini lu isi angin dah. Itu dia, Bang. Gue kagak ada duit. Lah, lu keren doang gak punya duit. Bukan gak punya duit, kagak bawa gue ketinggalan. Emang rumah lu di mana? Kagak diambil dulu. Jauh, kalau dekat mah gua ambil. Masalahnya jauh rumah gua. Iya, Bang, bagus. Isi angin berapa? Cukup. Makasih, Bang ya. Iya. Abang baik banget, kira mau ngebegal tadi. Waduh, begal. Makanya bang, lihat orang jangan dari luarnya. Kita biar begini, hati kita baik. Daripada luarnya rapi, dalamnya, aduh, abang tahu diri dah. Iya, banyak kan gitu emang ya. Ah, iya bang. Udah, Bang, makasih ya, Bang ya. Iya. Hati bang. Iya.